Welcome to another episode of K-Box TV. I'm your host, Architect Kendall Esperas. With me is JD and Jofet. Palakpakan naman, nida. Yeah. Yes. Salamat ngayon nga in-acceptan niya Salamat yung invitation. pag-invite mo din na K-Box Oo. TV. Sige, matigang kita kaya mo, JD. Ako ngayon ni JD from this production ng Lavinia Records, rapper, composer. Okay. I'm Joe Fetosena, one of the local artists in Tacloban City. Alright. JD, ani mo pa pagtikang, pag-rap? Anong history ba? Kayo ka ngayon, rap ani mo napili? Pag-express anim kalugaringon, katapos, bakit kakano ka baga nagtikang? Kuha na akong kayo na akong kuya, nagpipinatukar ban mga rap music. Mga Tapos, ano to nga, mga elementary. mga year. Mga 1998, so dito 1997. Tapos nga ito nagtikang nga, naayon akong mga, bagat pagrarime ba? Pagrarime na sa nga linya, marime na sa nga linya, maupay kapag pinamation. So nga ito nagtikang nga akong kahiligan rap. Katapos, kakano ka baga na... Tapos nagkakanamdam ako, 4th year high school, nagsort akong kanta, pero di pa to kanta nga kanta, good, bagat mga poem la ba? Hastan, umabot ng time nga, nangadto ako sa nga lugar, ginmingaw akong kanta nga waray-waray. Dere din nataklo banaray bagong lugar, nga to Laguna. Oh, narayo So, good man. ginmingaw ko naton mga yakan ba, kumbaga, waray man nga to ibang kanta. Ngadto naginimon kanta, ngadto nagtikang nga na akong kahiligan. Aw ngadto na nagtikang nga nakmakanta. Han kaharayo ko na Tacloban. So ano man mo siyahan nga ng surat nga kanta? Anak siyan nga nasurat, ito nga para pero amo pala ito namon waray gyap ka-release nga kanta. Waray pa. Waray pa ito ka-release nga kanta. Tapos, tingnan nga ito, padayon na lang. Tapos nagpipinamatigyapan mga local artist sa Tacloban, banda, rap, namamati, nakuha ko na idea kung ginano niya pag hihimon kanta. So, officially, didan imo pagkanta na publiko, mga sanod to? Year 2012 adto 2012. Oh, 2012? Oh, 2012. Nagpasa ako sa nga estasyon na ayon na nera. Tapos nga na ako na may naayon na nakanta. Bagat na nagiging proud nga kilala ko nera. Nga to ako nalilipay siya na padayon nagpag-imo. So, tanan nga imo gin susurat, mga ano ba, waray-waray? Waray-waray, orog ko nga ginimo, mga love song. Waray-waray love song. Amo ko nito pero may ano. Okay, madali lang makahimon Maka-express, para ako ano? maka-express basta love it ginistoryahan. So, in 2012, baga nakita man ako nga may dani mo, bagat, ano ito, production nga. ODS Production, nag-una-una, bagat waray label, takanta ba? Okay. Bagat, so naning kamot ka kamagan maging independent Oh, label? independent, amo na gusto, independent lang, kay waray man ako kilala music industry, baguman lakod to. Wala, abot lang din, Tacloban, waray lagi. pagod label nga. No? Ito nga DS Production, nakuha na ito kay naguna akong production, tapos gumuliat man ito banal ng Greenpeace, tapos niya, DS Production. Iya man ito't nayakan. Okay, banal nga yan init. Nagpatikang. Yan ang patikang ng DS Production, gyap. Okay. So, may naka-studio, gyap. Wala, bagat booth laya. Dere singon nga studio. Bagat room laya nga. Home studio na Home lang. studio. Sumaram ka na gyap, titikang ka na gyap pag-record team ka lugar. Actually, takon kanta kulat na record. Pero di ran an damon mga gina-adjust. Gintitimpla la kun hain pwede ang mga basic la mga ginaayos. Pero okay na gyap ito. At least may kalugaringon baka para nakaproduce ka mo mga kalugaringon nga kanta. Mga ani. Yun. So, mabakari kita kan Jofet. Ano ni mo pagtikang ani mo pagkanta? Dari actually adto kasi, no, before mga year 2000 Ibagod boses ano? year 2010, na akong kasi mga sangkay, bagat nabati na bayra akon ba? May danamong katitirok, may mga video okay. Naginakan hira nga, maram ka man kuno kumanta, sugadinin. Then, han pag-SK ko that time, kadto na ito na-start ha, bagat nakakanta na akong damo nga tao. Damo nga tao. Bali, ano ni mo pagkasabot nga maram ka ngayon kumanta? Actually, bata pa kadto na. Hiyakon kasi mama, mahilig magkinantahong gihapon. So, hiya ako, bagat nadadara ba ako? Orasin video okay, so ganito. Nga dagod pero minti na nagkakagawas. Bulig ka gihapon ng mga wiwi jamburi, so ganito. Oh, waray na kito. Actually, nag-api ako ng mga contest. Yan na. Mga 2011, so ganito. 2011, hasta yan na. Okay. Si balik kita storya rin na nasa nga yung mga amod mga do kasi barkada. nga kung mga sangkay, hiraban nagpusya ako na
kuhan ka man kuno, siguro mo, pika man kuno, naupayan ni Raakon ba? Ako diri lot ako sigurado, kay diri maknabati nak boses ba? But So, ito feeling ko nag-testing ka lamaram. pag buligin mga kuwan. And gini-invite na ako dun mga barangay, mga pag-serenade din, mga pageant, mga kanan barangay, around Tacloban. So, magkadano sa nga singing contest, akong gayap mga sangkayan, nagpusya ako na, Bumulig. pre, api ikaw. So, din testing ila, waray man la ito. Tapos, siyahan ko nga pinagdaog man lot ako dayon. Bagan, Doroy nga. Iya pa doon mga Diyos. Ako mga auntie, balita ko. Nga na nakatubagan na encourage pag sunod na nga api. Ikaw na niyo, magpapalahan ka lang ng mga sangkay. Ano? Tapos, nakatapang man ako. Nakatapang Oh, man ako. ano? Saan ko nga api, nakadaog ba ako. Tapos, Robinson sa Dugyapon ginheld. Oh, bagula. Dere maiya na, year 2011 na dito mga squid. Wow. Anak ko first nga contest. Okay. Tapos sama to sunod-sunod ang tagpagapin contest. As tanan niya na Ano man na niyo pagkita? Hindi ko na nga kumubit. Yan. balita ko kuan adto kasi mag-usa kasi may organization kuan nga yan PIAP Pag-asa Youth Association of the Philippines. Oh, so di na ka mo nagkakilala. Niya kasi dati gyapon na nakakatandem Kuya Bani. Piyap gyap Piyap nakato ang na gyapad Manila. to. So namiling akong piyap gyap nga makakatandim ko nga madali la ba makuha gyap. Ano, si- PIAP? Philippine Pag-asa Youth, Pag-asa Youth. Association of the Philippines. Pag-asa Youth Association. Anong correction Pag-asa Youth? Kuan ito yung under DSWD organization. DSWD. Kanang Tacloban gihapon. Mga youth. Tas, Pwede pa kita bumulig ngayon. Pwede pa. Bita kasi ito nagkuha na iya at namon dati nga president nga gimpakilala akon niya. Nga doon na kami ito bagan Nagka-developay. Oo, nga doon na din na inlaba akon. Start. Di ba? Ni ko ba, ni mo tunog ba JD and Jofet? So kami to tiyo. O name la kay waray Waray pa pa niyo naunaan lang, una-una nga pareho. O nga kami nga duwa sa lakangaran. So ang concept ito nga ito nga may narap. May narap, Tapos may may nakanta. nakanta. O bagat rap tas may Ano, melody. ano tawag ito nga style nga so ganito? Kaya di ba ibang may na purely rap? Tapos ano ito? Takmaram la ko na love song. Love song. Rap. Rap Love na yung love song. Influences. Influence ko kuan. Siyempre, una na to nag-istorya nga ang hip-hop dati ang mga rap music nakakabati na ako. May dagap na ka-influensya ko din ni local nga mga rap gyap nga mga banda. Kay nakahuna-una ko may daman na ayon so gusto ko gyap maghimo kikita ko kung may umayon. Okay. So may umayon gimpadayon ko nala. Singer. Ano, Local ako kasi, and foreign. Local. Damo kasi ako kasi nga klase nga tao ba, mahilig ako magpinanmate. Pero in a way nga, dira ako nasubad. Oh. Oo. Tapos, bakit kukuha ko to na idea kay wari magud ako mag-vocal Lessons. coaching lesson something so dito nga nagtutdua akon kundi akon lakalugaringon so ginbaruan ko ito tanan through experience and mga learnings gyapon na ibang nga tao. So nakikakanta guys mga ballad songs kasi. Ballad songs. Bagat nakanta ko ni ibang nga genre pero dati nafo-focus gud ako ballad. Para iyo, ano hip-hop music? Para akong hip-hop music, iba-iba kasi pag-intendit, iba itong hip-hop culture, hip-hop music. Para akong hip-hop music, di ako napapagawa sita akong mga gusto ko ma-express bata kalugaringon through music. So, amit that way nga nakakaimo kong kanta through hip-hop music. Okay. Ano mo, nangarayag ka na lang hip-hop? Actually kasi ganado kasi hip-hop, Okay. music, jive ni mo ba? Bagat mabati kan hip-hop na music. Danay na nakakapiyong ka na lang. Sige na natin siring. No. Damo kasi ito bagat Ada attractive ya ya. groove, ano? Ada ya groove. Attractive by listeners ba? So, akong part, na-attract good ako ito kaduro. So, dito. Sige, di na natin pagpinayaon. Sige. Okay. Mabalik kami after Tira performance. Bisan imposible akong bubuhaton para haim akong baby para haim bisan imposible akong bubuhaton para haim
bubuhaton. Barahaim, barahaim, akong baby. Pagtikangan at relasyon, Di maiiwasan na magduda ka. upod kitang duha, naging selosa ka. Kung nakita nga may kaupot ko na nga iba, pastilan ayaw nagadag pag sinelos kay. Bantay sarado man ako upod ti mga sangkay. Hakasing-kasing ko nag-uusa ka lawaray, makakaparangan ikawit na muna kay. Barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, manang bugalim tan tagalugaringon. Baby, barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, barahaim, akong baby. Bisan pa imposible, akong gud bubuhaton. Nga tanan nga mga saat ko wa imo tutumanon. Bisan diri ko maon, Permi ako may kusog. Durot ang kalito, Kung kitang duwa'y magubong. nga paselo ng mga salaha imo. Hanak mga binuwa nga haros waray na preno. Bisan usa nga luha, waray gud mapatak. Na diya kasing-kasing ko, ikaw gulat nagkatatak. Barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, manang bugalim tan tagalugaringon. Baby, barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, barahaim, akong baby. Diri ko hingangalimtan, diri ka pagpapabayan. Ikaw permit masusunod nga ikaw aalagaan. Nga diri ko kakaragan, ikaw pamamatian. Ikaw lat akon nga ikaw takalipayan. Ngan papadayong ko it ako sakripisyo. Andam ako magsakit para ka lang magmarisyo. Hakasing-kasing ko nag-uusa ka lawari, makakaparangan ikaw it nangunguna kay. Barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, manang bugalim tan tagalugaringon. Baby, barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, barahaim, akong baby. Barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Anak ko galing ng tagalugaringon. Baby, barahaim, bisan imposible akong bubuhaton. Barahaim, barahaim, akong baby. Ikaw itak boses kung diriyak nakakayakan. Ikaw itak kusog ko na ko pinanluluyahan. Bisan piraman nga babae itakon makitan. Nag-uusa ka lahat dugan di ka babayaan. Bisan inuman it umagi di ako masiplat ka. Mga daragangan mag-usay dirik mapalipat. Di nga ngalimtan adi katakdughan. Bisan mawara pa at di niya kalibutan kay. Ikaw itong gimbibiling ko, ang babae na pinakagusto Pinakagusto at tanan. Sanano't mata bubuhaton para ka magmalipayon. Ikaw itakaruyag, ikaw itagusto. Babalik-balikon ko bagat ganda na paborito. Diri mo pagmamasulan, ikaw akon aalagaan. Kay ikaw ang babae na pinakagusto. Diri mo babago, ikaw pinakagusto ko. Kandiri babaliw bisan mo. Mga makuring nga problema andam ato bangon. Hindi rin na magbabago ikaw para haakon. Tatagan kan importansya ngan sakto nga panahon. Basta upod ka it makuri nagtitikas sayon malalagas na la ako buhok di na matubo. Ikaw unta it makaday kutog matalo mabuti nga ngalimtan. Adi ka takdughan bisan mawara pa ak di niya kalibutan kay. Ikaw itong gimbibiling ko, ang babae na pinakagusto at tanan. Sanano't mata bubuhaton para ka magmalipayon. Ikaw itakaruyag, ikaw itagusto. Babalik-balikon ko bagat kanta na paborito. Diri mo magmamasulan, ikaw akon aalagaan. Kay ikaw
We're back at K-Box TV live. JD and Jofet. Ganado man ato niyo performance. Ano to nga song ng title? Siya nang naging kanta para ani ka daw pinakagusto ko. Tapos niya sula na to. Kuan, ikaw na la. Ikaw na lang. Puro ko na no. Puro mga kuan ba, Mga- hugot. Love song ba? Love Mga may song. pinaghuhugutan. Ha? Kaya pwede yung siring pa sunod-sunod ano. Sunod-sunod. Yung ikaw na Ikaw na la para pinakagusto. itak pinakagusto. Oh, ikaw para ikaw tak pinakagusto. Ikaw gudla. Ikaw na la. Ano yung mamamato na to? Pass. Mas. Malita, ginanon yung paghiman to nga kanta, ano, hinanim inspirasyon. Kamaturan laan paghimo ko niya kanta, waray pa kadto uyab. Bagat an gusto ko igpa kung bagay ito nga kanta, kung magkamayada man ako ng uyab, bigka kadto ko Wala pa may tayo. nalipat. Waray pa to may nalipat. Wow. So, kumbaga, may dangan ako uyaban, masaw nga, pamatiin ni kay para ni mo. Yung pabati mo na ito. Yung pabati, yung mayon man, nauwat ko gyap. Tapos, ikunahin mo kung ba kanta? Ginuuna mo anay lyrics ug sa beat or may nakabit nga gimpapamatian. Kuan, namamatayan ko to sa nga beat, tapos pag makuha ko tiya chorus, kukuhaan ko na tiya nga beat, madali na lapag man verse. So pag makuha ko na tiya chorus, nga may refrain. Okay, amo mo technique. Amo tag technique, chorus anay. Sakto ito, may dito, Chorus ito anay, na. tapos pag makahimo na akong chorus, ngayon kukurin ako verse, refrain anay, tapos chorus. Kaya ito, ginsasapit ko yun. Sakto ito, sakto. Kung baga makakapansin ka mo ta kanta, may dayaguti nga intro, verse, refrain, chorus, tas the same na liwat. After it, chorus, verse, refrain, chorus, tas end. Sa Sakto. multag pattern ko ito para akon. Di, okay to, kay kung namamati ka man, dito kay Box Anniversary, may dito KJ Buluron, nagkuan itiya, naghatag itiyahin, dirihin, kuan, workshop in songwriting, clinic. So may dayagin sisiring nga iba-iba nga klase at pag-compose. Pero tiya pinaka siya nga kinsiring, ako, i-share ko na lang. Pag-compose ko na subjective. Naman niya siring. Katapos, usa ito nga mention nga, may mga techniques kung ginanot paghimo. Ito nga, diba, namimiling ana yung chorus. Pinaka-pundasyon niya Yan, tim kanta. May mga to, May- ani ba ko nila alalay na lang iba. Baltok. Sakto ito. Chorus, kay para, patok na nga daan, kay may kuan, Mag-click para para akon mag-click nga nita chorus and verse masulod dito yung kanang chorus sabay. Tapos naghimo kon refrain nga diri mga ngalimtan nga konektado ya chorus. yan. May daliwat, ato nga kuan liwat, may dalat inihap. Tito nga numbering, tito nga, may da sinising nga, 16 lines, 8 lines. mga 5-6. Sige ko, 5-6 ang karang Bombay ito. Pero kami ito may dati ito nga, ito syllables ba? Ito nga 5-6-5. May dalat 7. Basta kami ito tira style. Napakyanulat ako kung makakakompose ka bang kanta kung bisan diri ka marong kumanta. May da ngayon, naghihimo kan kuan, naghihimo ka lang lyrics, kaya may da naman, may da naman inihap. Tapos, may da na lang yung papamilingan yung makanta. Pare sa natabo na ako. Ano mo? Pare sa doon natabo na ba na akon ba? Mm. Kaya na akong kasi kanta nga ikaw na la is composed by Winston Ladera. Kaya Winston, kung ako. Tapos, diri na Tapos, nakanta. Mao pa iya maghimon mga Uy, lines with ito. Pero Kana din nga restorya. Kumbaga yan artist amo din naghimo diri pa yan na. kay siring pa ni kay Winston, kay kun maharam la ko no kumanta, dire ko na kamo pangunguha. Amo na ito May tao nga natabo di iya. maharang magkanta pero maharang mag-compose. May dala, diba, diri maara magtuka rin instrumento. Pero pwede ngayon makakompose. Diri ka ba maging bias la ba kay syempre kung itiba Kung based maharang nga mag-gitara, advantage mo na mag-compose. Oo. Ano ba kay melody based man danay kung may chords la, may pattern nga chords tapos namamatian na lang melody tapos nasunod ang lyrics. Ano ba kung diri ka ngayon maara maggitara o di ka maara ng instrument, ano man mo pagkuhanin melody ano? Oh, bagan sa gipit ito nga talent ito sa composer. talent ito. Oh, nga makahimo kan tono nga diri mo ba Correct. ba. Bagat ada na iya masabay ka nala ito. Mo. So confirm ba ito nakpakyan ang may ngayon? Confirm ko to confirm. Oh. So, any messages mga aspiring mga artist, mga bagong gusto magkanta, mag-rap, tapos na yun mga dati na nga mga kadungan niyo katapos bagan naglayloanay, may naka mo bagan. Trabaho nagyapan. O tanan, di ba naagi man ko dito nga tanan.
So advice ko lang mga nauna, damo nga salamat tayo kayo sa mga inspirasyon na nakon paghimon mga local songs. Kunuray ka mo, dire ka pa kumapadayon ng local music. Ngan paran mga bago yan ha, mga nagtitikang padayon lang niyo kay sunod nga panahon kamulatit maggagaydan mga bag uliot nga maabot. Nice. So, ha mga gusto kumanta or mga nakanta na nga gusto pa nira kumanta, igpadayon lang ito kay syempre, waray man kasi imposible, kailangan mo la tumuod, di ba? And, amo na ito, padayon la tuod tim kalugaringon, kay makakaya. Maulputit adlaw nga, makakaya mo ito. Sakto. Ay lapag, bisan, ay lapag suko, quit, ano? Never quit. Kahulop. Ay lakahulop. Kaya kung sagad, may na nagkuka na yun, nagbubuhay yung stage. Oh, may mga dire man tanan dire ka magbibis tanan. mo, may Oo. dagap mga dinaayon. Kaya actually, based on Focus my talaga experience ng mga gihapon, dire kasi nga tanan na akong contest na ginapihan, pero maminti ako nadaog. Damo pa to before ang mga perde, nga, dani na kasi nga, giginuol na lada ako. Pero syempre, kay gusto naman ni mo tim gimbubuhat. Amo ito rin. Amo ito. Imo man passion. Passion kasi, amo kasi napa forward ay mo tim passion. So, ay lapag stop, ay lapag quit, then may the time na makukuha mo gyud tim gusto. Napansin ko ngayon, puro ngayon waray-waray ito ng mga lingwahe nung ginamit niyo yung mga kanta. So, kaya ano, baga may nakamu bagat gusto nga, ano, advocacy or kuan? Para akon, ituwaray-waray kasi bagat anila ya litingan samar. Bagat dire parot Bisaya nga Bisaya damo ba. So gusto ko i-promote na natin waray-waray music para mga waray-waray nga ato ibang lugar ma-proud ka pero nga may dagap namong kalugaran ng Kaya music. pares ito ni mo ginabat, anakat to ka Anak ato ako Laguna. Laguna nga na-miss kun waray nga yarak nun. So nagimo kun music nga sana ini nga mga kanta sunod nga panahon kit mga hagrayo na takloban or late or summer mabata nira para dire rami nga ira lingwahe. Nice. Okay. Dani, ano, ginbubutang mo nim kalugaringon ba din? O nga sitwasyon kun baga kun example maghimo kang kanta kun ano ito yung nga karakter ging kakada ko ng kalugaringon ito nga kanta. Nagiging akwad to nga kanta. Ani kaduha nga kanta para ngayon kan kaneto. Amo Ito nga lagyap. pinakagusto ko. May dako kasi bagan gusto ba nga bagat gusto nga babae pero imposible nga May maging gihimo. ako no imposible ndoro so ginimo ko nalaya kanta pero dire Bagat lagi wish pa ko lang, bagat bagat wish wish ko ko lang ba yung kanta bagat mamati madiri igihimong ko lang kay bagan gusto ko na to yung ma-express kay kun example may da ka na una-unaan Gusto mo naggawas. tutob din pagkaturog din pagmata Mabugat mo tinawat. nawawara ba paghimo mo na kanta na iba nim gindadarang nga kuwan. Kumbaga lyrics, sige lang dalaga na yung una magtatrabaho ka, mga lyrics na liwat. Tungod ba ito nga, tungod ba ini nga, may da ka nakikitaan katapos naghimuan mo yan kanta or bagalan may da kalabagan, ano ba na, nababatian? Ano, basta ka nahimo, kinanglan ba first hand experience ni mo or pwede lang nga? Kung giyap, true experience tapos ito nga ni nga bagan tim mga gusto matabo, tim mga dirilat gusto matabo. Bagan tikang gipay mo inagiyan ba? Paano ka mag-curtain uyab? Paano mo yung kukuhan? Kung mahalabsong. Dani ba kung nakaturo ka pag mata mo, may dana ito nga, kuwan? Dani natitigdalat ya kay may dalat may dakulat kanta nga dire pa nahuman tungod nga dire ko yan nadudugtong nga doon na kun naudan nga lyrics pero may dalat kanta nga nahuman ko dayon kay tungod damo na nak-idea. Laksi ka ngayon, masurat. So, ani mo gyapad to nga kanta, Kuha na to ya. Ini kasi Kuya Winston, titinuyaw tinamon na mahuguton ba? Actually, damo titiya mga waray-waray songs. uy, Ngan, mga nag-interpret gyapon na to. Winston Mga ano? Ladera. Ladera? Yeah, Kuya Winston J. Ladera, taga Abuyog. So, kung kasi tiya, dani, before tayo maghimo, may dakugad gusto mo na kanta. Gusto ko ikot makanta. So, gadini. Okay labat. Gusto ko kasi bagat kuhan ko nun. Iya kasi to base. Bagat, Nababatian na niyan kanta no nga ikaw na kanta. Navivisualize na niya. Navivisualize na niya at mga kanta ba, lyrics, nakakanta. Kuhan, so gadini. Itiya kasi ito wait, paghimong kanta, kung ano it nakikitan niya dire iya mismo iya pagkatao ba natatabo kundi iya mga nakikitan. So iton gintikangan nito na kanta ba nga why not sugadini bagat nagtataro-taram po na lang ni ideas ba so
Tapos amo ito, nakakamapi na ito nga kanta. Then, haya ako nang kumanta. Ito ya, naya kanta. Sige, grad. Pwede tayo may bitar gyap. Uy, pwede ito ya. One kulaway lahat ya. Oh, kay Amo ito mga hilig niya. amin itining nga siya is all about itining ang mga tao nga ani din ha aton region ba nga may mga talento gihapon ba nga ma-recognize sila kay danay siyempre combat aton kinabuhi nakakausagudla dinha kalibutan. So bagat at least ma-document naton itirang ang mga tao nga may da exceptional talent. So as komba as performers tapos as aniyo duha nga kuan nga partnership. Ano baga challenges and itiyo as musicians, performers? Kun tam oras. Kun kulang niya may trabaho ko nga ora niya trabaho or may trabaho, may dakulat trabaho, makuri ba ma-adjust itam oras nga magpareho kami kuan. Labi na kung may da invitation, may da... So may da invitation na iya nga kamo nga duha katapos di ka available. Napadayon ka. Yung gagamit ko na lang an may daya nga waray ako. Ay, so amo ngayon itiyo kuan na la solusyon. Kunwari, ginhimo ko na May lang da nga. vocals na May nga vocals daan. na daya. Tapos hype ko na lang para di rin mag-connect crowd. Ano di mo magkita ba chances mga taga-Tacloban nga artist nga magkada gihapon na national kuan ba limelight ba tagang gihaponin so ganito nga opportunity. Kung lada ito, kailangan lang support gihapon. Okay. Kay, So din nga, kuhan din nga. sa gapin nga way. K-Box Thank TV. you so much, K-Box, for featuring us. Basta nagapin nga bulig kay lagi. para makita lahat iba nga dire taga din nga may dangayon mga musician din natin lugar. Dire man tanang kasi, like for example, may danamon mga kanta nga, ipopost sa Facebook or YouTube. Dire man kasi ito, Tanan nga nakikita. Tanan makikita. Mostly to friends la namon. Or kung may na-share na iba, amula. Pero dire kagaya ito makakatansya kung ano kadamo it nakakita. So, siguro, kulang lang talaga itong support, And exposure ano. exposure, gyapon. Pag-push good talaga. Pagpakilala tanan ng mga local artist. Siguro amoy ito that way. Amo nagpapasalamat gihapon it K-Box TV nga na PRTV 12. Salamat, PRTV 12. Kay Your TV. tungod din nira programa nga pasundayag nga naging kuan kami guest. So nagarog ka pirang bulig nga kuan ba kay tungod nga ang K-Box maganda mo nare-reach nga mga talents. So kami amo gihapon na namon panayuan gihapon. So na-believe kami lagi hapon nga TV di rito mawawara na yung radio. At bisan it social media sugad ka kusog. Pero sing pa nato nan masa nga maaabot titining at kuan which is amo gud damo. Definitely makikilala mga artist din naton nga magiging proud gyapon kita. Di relatito puro na lang ato gawas, di ba? Kay ako, I believe nga damo gud magkaret din sa Tacloban Damo. pati region. Matagan lahin equal opportunity ng mabatian ni tira, craft, talent, music, whatever. So, yun. Damo nga salamat. Ano, may Dapat shoutout nga tani ka mo salamat. dito. Yan na, naging uyab mo na dito maging kan. May Ginguyab gusto ko na niyo may yan. grit. Gingregret ko ngayon, Jennifer Robero. Tapos, shoutout ngayon ng tanan nga nahin ng local music. Tapos, padayon lang kita. Nagpapadayon kami kaya ada kamo. Damo nga salamat. And syempre, magpapasalamat gyapa ko kang Kuya Winston for letting me interpret his song, His songs. syempre. Nga, usa ko niya gintagan yung opportunity magkadan. Grabe Kaya to. ko kanta. So yun, thank you so much again. Shout out, baby. Wow. Jeshera pa rin yun. Ayan. Wow. Ayos. Bali, amon, magtatapos na namon episode yan na. Damo nga salamat heyo. So, magpapabiling kami namon mensahe bagat tinutuwa namon at K-Box ba nga. We nurture, we value, we recognize. K-Box TV, one come, one shot.